Al-Mukarram Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid dilahirkan di Kampung Bermi Pancor Lombok Timur Nusa Tenggara Barat pada tanggal 17 Rabiul Awal 1316 Hijriah, 1898 Miladiah, dari perkawinan antara Tuan Guru Haji Abdul Majid dengan Hajah Halimtus Sadiah. Nama kecil beliau Muhammad Sagaf. Nama ini dilatar belakangi oleh suatu peristiwa yang sangat menarik untuk dicermati, yakni 3 hari sebelum beliau dilahirkan. Tuan Guru Haji Abdul Majid didatangi 2 orang waliullah masing-masing dari Hadramaut dan Maghrabi. Kedua waliullah itu secara kebetulan mempunyai nama yang sama, yakni Sakaf. Kedua waliullah itu berpesan kepada Tuan Guru Haji Abdul Majid supaya anaknya yang akan lahir itu diberi nama Sakaf. Sakaf artinya tukang memperbaiki atap. Kata Sakaf diindonesiakan menjadi Sagaf dan untuk dialek bahasa Sasak menjadi Segep. Itulah sebabnya beliau sering dipanggil dengan Gef oleh Ibunda Hajah Halimatus Sadiah. Setelah menunaikan ibadah haji, nama kecil tersebut diganti dengan Haji Muhammad Zainuddin. Nama ini pun diberikan oleh ayah beliau sendiri yang diambil dari nama seorang ulama besar yang mengajar di Masjidil Haram. Akhlak dan kepribadian ulama besar itu sangat menarik hati sang ayah. Nama ulama besar itu Syekh Muhammad Zainuddin Sarawak. Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid adalah anak bungsu. Kakak kandung beliau terdiri dari 5 orang, yakni Siti Syarbini, Siti Cilah, Hajah Saudah, Haji Muhammad Sabur dan Hajah Masyitah. Ayahandanya Tuan Guru Haji Abdul Majid terkenal dengan panggilan Guru Muminah, adalah seorang mubaligh dan terkenal pemberani. Beliau pernah memimpin pertempuran melawan kaum penjajah, sedangkan ibundanya Hajah Halimatus Sadiah terkenal sangat salehah. Sejak kecil Al-Mukarram Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid terkenal sangat jujur dan cerdas. Karena itu tidaklah mengherankan bila ayah bundanya memberikan perhatian istimewa dan menumpahkan kasih sayang begitu besar kepada beliau. Ketika melawat ke Tanah Suci Makkah untuk melanjutkan studi, ayah bundanya ikut mengantar ke Tanah Suci. Ayahandanya lah yang mencarikan guru tempat beliau belajar pertama kali di Masjidil Haram dan sempat menemani beliau di Tanah Suci sampai 2 kali musim haji. Sedangkan ibundanya Hajah Halimatus Sadiah ikut bermukim di Tanah Suci mendampingi dan mengasuh beliau sampai ibundanya tercintanya itu berpulang ke rahmatullah 3,5 tahun kemudian dan dimakamkan di Muala Makkah. Dengan demikian tampaklah betapa besar perhatian ayah bundanya terhadap pendidikan beliau. Hal ini juga tercermin dari sikap ibundanya bahwa setiap kali beliau berangkat untuk menuntut ilmu, ibundanya selalu mendoakan dengan ucapan mudah-mudahan engkau mendapat ilmu yang barokah sambil berjabat tangan serta terus memperhatikan kepergian beliau sampai tidak terlihat lagi oleh pandangan mata. Pernah suatu ketika, beliau lupa pamit pada ibundanya. Beliau sudah jauh berjalan sampai ke pintu gerbang baru sang ibu melihatnya. Sang ibu memanggil beliau untuk kembali, beliau pun kembali. Lalu sang ibu mendoakan kemudian beliau berangkat. Hal ini merupakan suatu pertanda bahwa betapa besar kesadaran ibundanya akan penting dan mustajabnya doa ibu untuk sang anak sebagaimana ditegaskan dalam hadits Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa doa ibu menduduki ranking kedua setelah doa Rasul.